Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku United Arab Emirates UAE upindulira dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma yapereka mnyumba ya malamulo dongosolo loti ndalama za ndondomeko ya chuma cha boma cha 2024 mpaka na 2025 azonjezera kuchoka pa 5.9 trillion kwacha nkufika pa 6.4 trillion kwacha. Ndipo boma lachotsa mfundo yoti akuluakulu ena aboma mdziko muno azitha kuyitanitsa kunja galimoto osalipira msonkho. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino apita ku Abu Dhabi ku United Arab Emirates kumene akagwire ntchito zina. Poyankhula sananyamuke pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, Dr. Chakwera anati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendowu upindulira dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Ine chikhulupiriro changa nchakuti pakutha pa zokambirana zathu dziko lathu likhoza kuyembekeza kuthandizidwa mwapadera ndi pologalamu yathu ya chitukuko ndi kuti dziko lathu likhoza kuthamanga pa nkhani imeneyi. President Dr. Lazarus Chakwera akuyembekezeka kubwerera kuno kumudzi la Mulungu likudzali pa 8 December 2024. President wa dziko linoyo watsimikizira anthu a mboma la Lilongwe ndi madera ena a mdziko muno kuti boma lipitiriza kuwapatsa zofunikira pa miyoyo yawo monga madzi abwino, misewu, kufikitsa magetsi m'madera akumidzi ndi zina zambiri pofuna kukweza miyoyo yawo. Dr. Chakwera amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa malo angapo mboma la Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Lachitatu, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu m'madera osiyanasiyana monga Kulumbadzi, kwa Mbang'ombe, kukafutwe, kunsanama ndi kuukwe mdera la Kuzambwe mboma la Lilongwe. Polankhula kuna mtindi wa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, mtsogoleri wa dziko linoyu anawakumbutsa Malawi kuti ngakhale boma lake lakumana ndi mavuto osiyanasiyana mu zaka zinayi zimene zapitazi, chitengereni ulamuliro wa dziko lino, boma lake layesetsa kumanga nyumba za asilikali, kukonzanso njanji imene idanyalanyazidwa zaka zambiri zapitazo, kusintha ntchito za malimidwe kuti anthu azichita ulimi ngati bizinezi, komanso kuti ulimiwo udzikhala opindulira alimi eni ake, kulimbikitsa ntchito za bizinezi makamaka pakati pa achinyamata ndi amayi, kudzera ku ngongole za nifi, kulambula ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana kuphatikizapo msewu umene udawonongeka kwambiri wa M1. Zonsezi Dr. Chakwera anati zachitika ngakhale dziko lino linakumana ndi mavuto azachuma komanso mavuto ogwa mwadzidzidzi. Ndipo anati Amalawi ali ndi chifukwa chokwanira bwino chokhulupirira boma lake kuti lipitiriza kuwatumikira zaka zina zimene zikubwerazi. Pa nkhani yakufunika kwa bata ndi mtendere, mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse umodzi komanso bata ndi mtendere ngakhale atasiyana mu njira zosiyanasiyana monga chipembedzo, zikhulupiriro zawo pandale ndi zinthu zina. Atikamba kuti dziko limene lili pa bata ndi mtendere ndi limene limatukuka mwansanga. Mawu awo mafumu Mbang'ombe komanso Mtema a mboma la Lilongwe anayamika boma, atikamba kuti lafikitsa magetsi m'madera awo zimene zathandiziranso kuti ntchito zosiyanasiyana za bizinezi ziziyenda bwino. Komabe mafumu awiriwa anapempha chakudya, komanso anapempha police unit, skulu ya sekondari yatsopano, komanso kuti boma litumize anthu ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Mbang'ombe oti adzikhalira pa chipatala pomwepo. Kwa sabata zingapo tsopano, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhala akucheza ndi anthu m'maboma osiyanasiyana a dziko lino pofuna kuwafotokozera zina ndi zina zimene boma lake likuchita pa nkhani ya chitukuko, komanso zimene boma lake likuchita pofuna kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo vuto la njala. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo, Mbusa Brian Kamwendo, wayamikira bungwe la mipingo yosiyanasiyana la Evangelical Association of Malawi, EAM, kamba ka ntchito zotukula dziko zomwe bungweli limagwira.
Akamwendo alankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsegulira msonkhano waukulu wapachaka wa bungweli. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Msonkhano wa masiku awiri wa bungwe la mipingo yosiyanasiyana la Evangelical Association of Malawi EAM wabweretsa pamodzi nthumwi zochokera mipingo yosiyanasiyana mdziko muno zomwe zikhale zikukambirana chitsogolo cha bungweli ndi nkhani zina zofunika. Polankhula pamwambo otsegulira msonkhanowu, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo Mbusa Brian Kamwendo wayamikira bungwe la EAM kamba kogwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza boma pa chitukuko. Iwo anati bungweli lathandiziranso pa chitukuko cha dziko maka pa nkhani za maphunziro. Akamwendo kenako analimbikitsa atsogoleri a mipingo kuti apititse patsogolo bata ndi mtendere pakati pa mamembala awo ndi kupempherera adindo mdziko muno. Tentipitiriza kulipempherera dziko la Malawi komanso kulikonda dziko la Malawi. Ndikuonjezera kunena kuti onse okhulupirira m'Malawi muno azindikire kuti pamene akuwapempherera president asango apempherera kuti azikomo chifani mtsogolo wabwino koma tapempherere kuti president wapitirire kulitsogolera dziko lino kufika chaka cha 2030. Chifukwa chake nchani? Ndi mtsogoleri yekhayo amene ali ogwirika kumbali okhudzana ndi chisankho chimene achipembedzo angachite m'Malawi muno. Mlembi wamkulu wa bungweli Mbusa Francis Nkandawire anati akambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko ndi kupeza njira zothanirana ndi mavuto a dziko ngati atsogoleri a zipembedzo. Mfundo zomwe tigwirizane pano tizatenga fundo zimene zitipititsako iwo amene ali audindo kaya ndi kuboma kaya kupolisi kaya kuti ngatinso kwa mafumu ngakhalenso kwa zibusa amene amipingo. Ifeyo mbali yomwe tingapange ndi chani kuti dziko lathu lino la Malawi tonse tipitirire momugwirizana kwenikweni pa nthawi ngati ino pomwe pasogolopa tikhandizisana. Pakadali pano bungweli lapereka mabaibulo ngati mphatso kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi abusa ena omwe anakhalapo pa mpando wa bungweli kamba ka ntchito yomwe anagwira potumikira bungweli. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wakweza ndondomeko ya zachuma ya chaka chino komanso chaka chamawa kuchoka pa 5.9 trillion kwacha kufika pa 6.4 trillion kwacha. Polankhula pamene amapereka ndondomeko ya mkatikati mwa chaka ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe, nduna yona zachuma a Simplex Chitcholabanda yati kukwera kwa ndondomeko ya chumayi kwachitika kamba kakuti mabungwe akunja komanso maiko ena ayamba kuthandiza dziko lino pa chuma. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Popereka ndondomeko ya chuma ya theka la chaka chino ndinso chaka cha mawa lachitatu masana, nduna ya zachuma Simplex Chitcholabanda wati pali zinthu zambiri zomwe boma liyambira imitsakayi kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Pofuna kuonetsa chidwi chawo pa nkhani, Achitchola ayika msonkho wa VAT pa galimoto zomwe amayitanitsa mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo ogwira ntchito ku mabwalo a milandu mwa zina. Ndunayi yalengezanso kuti pakhala misonkho ina yapadera yomwe boma libweretse kuti dziko lino likhale ndi ndalama zokwanira zoyendetsera boma. Kandalama kamene kati thandizire kuti tifikebe pochita implement 6 trillion ndi kuti tipezabe njira mdziko momuno zimene zitipatse ndalama kuti tizigwira ntchito imeneyi. Mwachitsanzo tax stamp alone tikuyembekeza kuti tikhozopeza kwa 20 billion Malawi kwacha. Oloyaka baza iso itipatsa. Komanso nthawi zina ndakhala ndikunena nkhani yogulitsa mpweya yomwe anthu samayimvetsa carbon trading pano payamba kale kutipatsa. So tikuyembekezera kuti domestically will be able to generate more revenue. Kuyambira mwezi wa February chaka chino, dziko la Malawi lakhala likulandira thandizo la chuma kuchokera ku mabungwe komanso maiko osiyanasiyana omwe aonetsa chidwi potsatira mgwirizano omwe unachitika pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la IMF. Chuma cha dziko lino chikuyembekezeranso kupita patsogolo kamba ka ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu mega farms, mwayi wa ntchito wa chinyamata omwe akugwira ku Israel mwa zina. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu ati kuchotsa mwayi oyitanitsa galimoto kunja kwa dziko lino opanda msonkho kwa akuluakulu a boma ndi ena ndi chitsimikizo chakuti boma ndilodzipereka kukweza chuma cha dziko popanda kupweteka anthu osowa. A Moses Kunkuyu omwe ndi mneneri wa boma
amathirira ndemanga pa ndondomeko ya chuma cha boma ya mkatikati mwa chaka yomwe nduna ya zachuma yapereka ku nyumba ya malamulo. Ndunayi yati poonetsetsa kuchita zinthu limodzi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera nayenso ali mgulu lolipira msonkho ngati angayitanitse galimoto kunja kwa dziko lino. Akonkuyu akufotokoza zambiri kwa Eunice Ziofu. Chachikulu kwambiri ndicho kuti anduna zachuma aja ayankhula apereka statement yosonyeza kuti tikuteteza kwambiri munthu osauka amene amalipira kwambiri misonkho imene imathandizira kuyendetsera ndondomeko ya zachuma cha dziko lino. Pano patheka ya ndondomeko zachuma kuyenda kwa miyezi 6 imene yapitayi afotokoza kuti ndalama zimene timadalira ndi zoti zina titolere muno ngati misonkho, komanso zina tithandizidwe ndi zimene zimachokera mayiko akunja. Ndi afotokoza kuti sizinatoleredwe zonsezo mokwanira. Chifukwa chakusatolera mokwanira kumeneko ndoti madera ena amene budget imene yakuti itumikire, madera amene osanatumikiridwe mokwanira. Ndiye kuti kuyenda kupita kutsogolo miyezi 6 imene yatsalayi pafunikabe ndalama zimene zipezeke, koma zipezeka bwanji? Ndi pamene maboma amayamba kubwereka ndalama ochokera mayiko akunja kapena mabanki kuti athandizire kukwaniritsa ndondomeko zimenezi. Ndi anthu amene amakhalapo ndakuti tikabwereka ndalama ndi kuti Malawi osauka amakhala amene akubweza ngati imene tikubwezera pano ndalama zimene tinabwereka zaka 10 zapitazo zimene panopo tsopano zikubwezedwa ndipo zikumuwawa Malawi uchi. Ndi pamenepo anduna zachuma apereka chitonthozo kapena apereka kufewetsa mtima konena kuti palibe kubwerekanso kwina kulikonse. Ndoti Malawi satenganso ngongole na iliyonse kuti tikwaniritsire budget, koma akuti ndalama zoti budget iyendere zipezeka Malawi momwe. Ndoti Malawi so akamva zoti zipezeka momwe amakhalanso ndi nkhawa. Makamaka Malawi amene amakagula kanchere kashuga koyezetsa, amene amakagula zovala zake mwina pakaunjika, amene amakagula timalata take tiwiri takamange nyumba, amene moyo wake wonse amaganizira zokuti agule kanjinga, amene aja amalipira msonkho tsiku lina lililonse amene akugula chinthu china chiliyonse. Misonkho imene amalipira kwambiri Amalawi ja pala anthu ena amene msonkho olipira Amalawi ambirimbiri amathayiwo kungosangalala nawo okha. Anthu amenewo ali ndi mpata umene amapatsidwa, amati ma privileges mu Chingerezi, kuti mukhoza kuyendetsa zinthu zina kubweretsa dziko muno koma ineyo musalipire msonkho. Mukhoza ineyo kubweretsa magalimoto dziko muno koma musalipire msonkho. Nda president akuti panopo ndi nthawi yakuti tonse timve kuwawa. Munthu wakumudzi amalipira msonkho tsiku ndi tsiku, munthu osauka amalipira msonkho tsiku ndi tsiku, koma akuyenda pa minibus, akuyenda pa njinga. Panopo olemera kapena amene alochitira kubwino nawonso alipire misonkho. Ndi amene wawa ndi magulu ake ati. Ma president a dziko amayitanitsa magalimoto kuchokera mayiko akunja, magalimoto ambiri, magalimoto ake akuluakulu amisonkho ikuluikulu, koma zimangolowa osalipira msonkho. Msonkho umenewu amakalipira ndi munthu wakumudzi amene akugula kanchere. Mapresident akale, mapresident apano, nduna zimayitanitsa magalimoto, ma MP amayitanitsa magalimoto kungobweretsa mdziko muno osalipira ndalama. Nda president akuti panopo munthu wakumudzi tisamufinye, munthu osauka oyenda pamene pasija tisamufinye, koma panopo tiyeni anthu amene muli ndi mpata kuti mumatha kusangalala chifukwa cha misonkho imene apereka Amalawi osauka, tiyeni mulipire misonkho. Ndakuti kuyambira ndi president wake ineyo Lazarus Chakwera pano kugula galimoto iliyonse ndi kulipira msonkho. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku United Arab Emirates UAE upindulira dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma yapereka mnyumba ya malamulo dongosolo loti ndalama za ndondomeko ya chuma cha boma cha 2024 mpaka na 2025 azionjezera kuchoka pa 5.9 trillion kwacha nkufika pa 6.4 trillion kwacha. Ndipo boma lachotsa mfundo yoti akuluakulu ena aboma mdziko muno azitha kuyitanitsa kunja galimoto osalipira msonkho. Komanso wina sababu na mizeni kuti ife tituluka
mboma chaka cha mawa. Unduna ona zaulimi wati kukhazikitsa kwa ndondomeko zaulimi zitatu kuthandiza kuti dziko lino liyambe kupeza phindu lochuluka ku ntchito zaulimi ngati njira imodzi yotukulira chuma chake. Nduna yona zaulimi Sam Kawale anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ndondomeko zotukula ulimizi. Austin Fugula walemba ripoti. Kisa ndondomeko nduna ya zaulimi Sam Kawale ati ndondomeko zakale zaulimi za National Agriculture Policy mchingerezi inanso yokhudza ulimi wa nthirira komanso kasamalidwe kamalo zinali ndi zofowoka zina ichitu n'chifukwa chake azikonzanso kuti zigwirizane ndi masomphenya a Malawi 2063. Mwazina ndunayi ati kudzera mu ndondomekozi dziko lino likhazikika pa ulimi wa nthirira m'malo mongodalira mvula kuti chakudya chizikhala chochuluka. Apa iwo ati alimi nawo ayamba kumagwiritsa zipangizo monga matrekita komanso kuchita ulimi wa minda ikuluikulu. Nawo amabungwe osiyanasiyana okhudza ulimi monga sukulu ya ukachenjede ya Luwana, bungwe la alimi m'dziko muno la Farmers Union of Malawi FUMU ndi ena aonetsa kudzipereka pothandiza boma kuti ndondomekozi zigwire ntchito. Elizabeth Namaona ndi ogwirizira udindo wa wamkulu wa bungwe la Sisternet. Vuto lalikulu lomwe tinaliwona ndilonena kuti mabungwe ambiri timagwira ntchito patokha koma ntchito zathu zonsezo ndi zimozi ndipo gulu lomwe timafuna tilifikire ndi limodzi amene amakhala alimi. So ngati ifeyo Sisternet timaonesesa kuti anthu onse amene mabungwe onse amene akuthandizira kuti ulimi upite pasogolo tigwirire ntchito limodzi komanso tizitha kuona kuti bungwe lakuti ligwira ntchito ndi ndani kuti ngati pali china chilichonse chokhuzana ndi ndondomeko choti tichipitise patsogolo chithe kulongosoloka moyenerera. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake pomwe pafupifupi 23 kwacha ina iliyonse pa 100 kwacha ya ndalama zomwe limagwiritsa ntchito zimachokera ku ulimi. Ndipo dziko lino ndalama zambiri zakunja limapezanso kudzera mu ulimi. Austin Fugula, MBC Lilongwe. Phungu wa mzinda wa Mzuzu Benex Mwamulima wati mpofunika kuti adindo adzichita zinthu poyera maka pa ndondomeko za ntchito zachitukuko cha thumba la ndalama za madera a Phungu. Mwamulima anena izi kuwadi ya Chiputula mu mzindawu pamene amakhazikitsa komanso kutsegulira zitukuko zosiyanasiyana. Zambiri mu ripoti ili la Grant Mhango kumakuwerenga ndi Hassan Piri. Kunali chisangalalo pomwe phungu wa dera la mzinda wa Mzuzu wa Benex Mwamulima amakhazikitsa komanso kutsegulira chitukuko chosiyanasiyana chomwe amanga nderali ndi ndalama za thumba za chitukuko la Phungu CDF. Mwamulima ati ndi udindo wa adindo kuonetsetsa kuti wina aliyense akuchita zinthu poyera kuti ntchito za chitukuko zikhale zopindulira anthu mdera mwawo. Andiso CDF iyi yakwera pa 200 siyoti chi MP chiziba kuba ndi chinthu choyipa kwambiri. Even mulungu sasangalala mbava imene imabera anthu. Oro inenso Mwamulima ngati ndikuba isibeta ndimangidwe chifukwa katangale akutionongera ifeyo. So we need to make sure kuti tizikhala
tizigwira ntchito mwachilungamo moopa Mulungu. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo makansala komanso mafumu a mu mzinda wa Mzuzu ati chitukuko ichi ndi yankho ku mavuto omwe amakumana nawo kuphatikizapo la mayendedwe. Kansala James Mshanga ndi wapampando wa komiti yona za chitukuko ku konsolo ya mzindawu ndipo akuthirirapo ndemanga. Atachitira umboni ntchito zambiri zimene zachitika kuzera ku CDF ndipo zikuyenda bwino kwambiri. Sitinamvepo kuti kwina kwabedwa but zonse zikuyenda bwinobwino mawodi onse. Inde mavuto amakhalapo but timawakonza, timakambirana kumakonza. Naye mkulu wona za chitukuko ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu Monica Malota wati konsolo yawo ndiyodzipereka pa ntchito yotukula mzindawu. Tatsegulira ma bridge 4 amene awiri ali ku mzira wa Inge Ward amene ndi Rust Church slab covered komanso Mango slab covered. Ku Katawa Ward kunamangidwa Katimba bridge kamene kamapanga connect Katawa ndi Shimaliro komanso ku Chiputula konkunonso kwamangidwaso bridge imene imatchedwa Charismatic bridge. Anthu ochokera ku madera osiyanasiyana anali nawo pamwambo omwe umachitikira ku wodi ya Chiputula uku akuimba nyimbo zothokoza boma. Pomwe nyengo ya mvula yayamba, nthambi yona za nyengo ya Climate Change and Meteorological Services MET yalosera kuti mphezi zipitirira kuchuluka kamba ka mpweya wotentha omwe ukudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Izi zadza pamene mphezi zapha anthu ochuluka komanso ziweto kuchokera pomwe nyengo ya mvula ya chaka cha 2024-2025 yayamba. Charles Pensulo walemba ripoti. Pakhala pali malipoti ochuluka a imfa zodzakamba ka mphezi. Lachisanu lapitali ophunzira anayi pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Kaungwe CDSS kumponera mboma la Dowa anafa mphezi itawawomba pomwe amachokera ku sukulu. Ndipo mmudzi wa Matimba kwa mfumu yayikulu Simphasi mboma la Nchinji mphezi inapha ng'ombe zokwana 34. Izi zadzetsa mantha pakati pa Malawi omwe akuti mphezi zikuchuluka masiku ano. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yona za nyengo Amos Ntonya wavomereza ponena kuti munyengo ya mvulayi izi zikuchulukiradi. Iye wati mphezi zipitilira kuchuluka chifukwa cha kusintha kwa nyengo komwe kukubweretsa mpweya wotentha womwe umapangisa mphezi. Antonya ati kuyambira chaka cha 2015 nyengo yakhala yotentha kwambiri, koma chaka chino nyengo yatentha kuposa zaka zonse zomwe zikupangisa kuti mphezi zidzichuluka chaka chino. Pa nkhani ya ziphaliwali chifukwa cha global warming mu October tinali ndi kutentha kwambiri, masiku otentha kwambiri chizungu timati heat wave. Ndiye kutentha uko ngakhale kunali kwa masiku koma tikachiyang'ana chaka chonse chaka chino cha 2024 chatengedwa kuti chaka chotentha kwambiri pa zaka zonse zimene nyengo yayezedwa pa dziko lapansi. Ndiye kutentha kumeneku kumakhala mu mlengalengamu ndipo mvula ikamayamba mu masiku ake oyambirira imakumana ndi mlengalenga oti uli ndi ukusungira mphamvu kwambiri kudzera mu kutentha kumeneku. Ndiye kuti mvula ikamagwa imakhala ngati kuti kutulusa ku zimphamvu zonse zimene zinasungidwazo. Chifukwa chake tikuona masiku ano kumachuluka mphepo zamkuntho komanso kukhala ziphaliwali zikumachitika mowirikisa kwambiri. Pofuna kuziteteza kumphezi, nthambi ya MET ikupempha anthu mdziko muno kuti azitsatira malangizo opewera izi monga kusabisala pansi pa mtengo mvula ikamagwa komanso osayima pa chinthu chomwe ndi chachitali kuposa munthu yemwe wayima nachoyo mwa zina. Izi zikudza pomwe nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima yalengeza kuti anthu 8 afa mphezi itawawomba pomwe ena 79 avulala kuchokera mwezi wa Okutobala chaka chino pomwe mvula inayamba. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Wachiwiri kwa nduna yona za umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chomanika apempha anthu omwe amachita zaluso ndi kusunga chikhalidwe mdziko muno kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo moti atha kupikisana ndi ena akunja. Achomanika anena izi ku Lilongwe pa msonkhano waukulu wa anthu alusowa. Iwo ati izi ndi zomwe zingathandize kuti lamulo latsopano loona za anthu aluso ndi chikhalidwe likhale lopindula. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti.
Kwa nthawi yayitali anthu ochita zaluso komanso chikhalidwe akuti akhala sakulandira chidwi chokwanira ngakhale amathandiza pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Ichi nchifukwa chake nyumba ya malamulo idavomereza lamulo loti lidzithandiza gawoli mokwanira. Msonkhano waukulu wa anthu okhudzidwa mgawoli anawukonza kuti awazindikiritse zomwe zili mu lamuloli, avomereze mfundo zomwe zili mu ndondomeko yoyendetsa gawoli komanso thumba lomwe alikhazikitsa lothandiza gawo la chikhalidwe mwa zina. Mawu ake pa msonkhanowu wachiwiri kwa nduna ya zachikhalidwe a Owen Chomanika apempha onse okhudzidwa kuti ayesetse kuti zaluso zomwe angamapange zidzifika ku misika yakunja zomwe ati zithandizira kuti gawoli likule ndi kuti lamulo latsopanolo likwaniritse zolinga zake. Chiyembekezo chathu ngati kunduna nchonena kuti zonse zikambidwe kunoko zifika ponena kuti oyimba athu athandizika, azisudzo athu athandizika, amaluso athu ena ndi ena athandizika, onse opanga zachikhalidwe athandizika, ndiye kuti aliyense athandizikemo, komanso pamene akuthandizikapo zikhale zonena kuti zinthu zake zokupsa. Bungwe la UNESCO lakhala likuthandiza pa ntchito yosaka mmene dziko lino lingatukulire gawo la zaluso ndi chikhalidwe. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a David Molera atali ndi chiyembekezo kuti zofowoka zomwe zilipo azikonza kudzera mu msonkhanowu kuti gawoli lipitirire kuthandiza ku chitukuko cha chuma cha dziko lino. Anthu ambiri amalembedwa ntchito mbali imeneyi, ndipo funika kutinso pakhalenso njira zothandizira kuti anthu amene amalembedwa ntchito mmenemo ena amazilemba okha apitise patsogolo ntchito imeneyi. Mmodzi mwa anthu ochita zaluso mdziko muno a Rosa Thompson ati ichi nchilimbikitso kwa anthu aluso ndipo ati ayesetsa kuti achilimike pa ntchito yawo kuti athe kuthandiza ku chitukuko cha dziko lino. Pamene papa tithandizika kwambiri tikhala kuti talimbikitsika taona tsogolo ndi tikunena kuti zinthuzi ndizothandiza, zinthuzi ndizonena kuti zitha kutukula dziko lathu. So from today going forward tili ndi motivation. Msonkhanowu wachitika pamutu olimbikitsa ntchito za anthu aluso ndi chikhalidwe kuti athe kupindulira mibado ikubwerayi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya Fomo yadzonjezera mwayi okhalabe mu ligi ya TNM pamene yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Mulanje Park. Kupambanaku kwaitengera timu pa nambala 13 ndipo ili mapointi okwana 28. Amin Musa ali ndi ripoti. Matimuwa anamaliza chigawo choyamba opanda chigoli ndipo chakumapeto kwa chigawo chachiwiri osewera timu ya Fomo Prince Charles Kajore anamwetsa chigoli chomwe chathandiza timu iyi kuti itenge mapointi onse atatu pamwamba pa Silver Strikers. Fomo yomwe ili pa nkhondo yodzipulumutsa kuti isatuluke mu mpikisanowu yachotsa timu ya Bangwe All Stars pa namba 13 ndipo ikuyenera kudzagonjetsa timu ya Karonga United loweruka kuti ikhalebe mu ligi iyi. Aka kanali koyamba kuti timu ya Silver igonje mu ligi ya TNM pomwe inalitasera masewero okwana 28 osagonja. Mu masewero ena nayo timu ya Chitipa United yagonjetsa timu ya Moyale Barracks ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Karonga ndipo nayonso yadzipasa mwayi odzimenyera nkhondo yosatuluka mu ligi iyi pomwe yazonjezera mapoint kufika pa 26. Timu iyi ikusiyana point imodzi tsopano ndi timu ya Bangwe All Stars. Mu masewero ena matimu a Craig Sporting ndi Maite Mukulu Wanderers alepherana pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa bwalo la Dimba ku Mchinji. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa timu ya Karonga United ndi zigoli zitatu kwa chimodzi pa bwalo la Kamuzu. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku United Arab Emirates UAE upindulira dziko lino pa chitukuko. Nduna ya zachuma yapereka mnyumba ya malamulo dongosolo loti ndalama za ndondomeko ya chuma cha boma cha 2024 mpaka na 2025 azonjezera kuchoka pa 5.9 trillion kwacha nkufika pa 6.4 trillion kwacha. Ndipo boma lachotsa mfundo yoti akuluakulu ena aboma mdziko muno azitha kuyitanitsa kunja galimoto osalipira msonkho. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital
pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse.